Kedamtang Aru niphai 12 arni adap porphai 8 ra achitim malom pen Hidipi along kedo Serdihun English High School along ingdeng 16 Annual Sports Week kepaman pon. Bangso Serdihun English High School along ingdeng 16 Annual Sports Week kepaman pon along Diphu Baptist Church Youth Department amaiphu Albert Ronghang pen aluhi sarpo aman pen kachetongdun along Headmaster Rajesh Kro pensi school alama ingthur pon. Lason thakthaksi Holy Faith Academy School atum pen setame ingdeng pho Sports Week ketalon padok pon. Sports Week chengche aphrang school ahin pen aluhi sarpo aman pen KSA mate Karbi Lo Charli Asong amaiphu Thomson Rongpi lapen ari sangho atum chetongdunsi mei kangpo along ardi pidun. Bangso amei chengche aphrang Principal, Chief Guest lapen kadokave lo thanbang atum pen lama ingthur ponlo. Bangso ahut National Anthem setame kadokave lo thanbang lo charli osomar atum pen lun ponsi National Anthem aphan aman pi ponlo. Bangso ahut National Anthem setame kadokave lo thanbang lo charli osomar atum pen lun ponsi National Anthem aphan aman pi ponlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.